אַ סך באַקאַנטע פּענימער. אַ גוטן אָוונט. אַ גוטן אָוונט, וואָס מאַכט איר? שלום עליכם. עליכם ועל בניכם. יאָ. ועל בני בניכם. ווער עס האָט אייניקלעך. מיין אז ס'איז שוין די העכסטע צייט. Vamos Dalia, que temprano. O no? No. Estamos en, en la reunión, Abraham. Bienvenidos a todos. No sé si lo llegas a ver. A todos. A todos. Yo veo a todos y a todas. Tenés razón. אויף יידיש איז דא hijos, hijas און hijes. Muy bueno. אַ סך hijes. אַ סך hijes. אַ סך hijes. נו, גיי דערקלער דאָס. אַ בראָך צו מיר. אַ סך באַקאַנטע פּענימער. גוטע פֿרײַנד פֿון בראַזיל, פֿון מיאַמי, פֿון בוענאָס אײַרעס. אה, אַזוי יאָ, בוענאָס פֿון אײַרעס. מעקסיקאָ. איך וויל נישט פֿאַרשעמען די מעקסיקאַנער חבֿרים. אַלע גוטע פֿרײַנד, נײַע פּענימער. אַ נו, פֿאַני האָב איך געקענט. רבֿקהן, דאַכט זיך, דאָס ערשטע מאָל, נישט דאָס ערשטע מאָל, אָבער יאָ. דאָס ערשטע מאָל. יאָ, פֿאַר מיר איז, יאָ. פֿאַר מיר אויך. גיב אַ קוק אַ זיכּרון. No se me escapa nada. אַ מאָל יאָ און אַ מאָל נישט. און סאָפֿיאַ לעוויטאַ, איך קען דיר פֿון ערגעץ. פֿון אַמאָליקע צײַטן. דערצייל נישט וויפֿל צײַט. נאָ, איז אַ סוד צווישן אונדז. זאָל, זאָל עס בלײַבן צווישן אונדז. יאָ. אָ, נאָך אַ מעקסיקאַנער! נאָך אַ הענטעלע! איז מיר הייבן אן חברה, ס'איז שוין די העכסטע צייט. איז מיר הייבן אן דעם אידיש טיש, און די טעמע איז באשעוויס זינגער, אבער באשעוויס זינגער איז בלויז א תירוץ, אן אויסרייד. אין דער אמת'ן זיינען מיר צוגעוואוינט צו דערמאנען א שרייבער ווען ס'ווערט הונדערט יאר ווען ער איז געבוירן געווארן, הונדערט יאר ווען ער איז געשטארבן, דרייסיג יאר ווען ער איז געשטארבן, כ'ווייס, און אזוי ווייטער. און דאס מיין איך הרג'עט אוועק די ליטעראטור. ווייל מען רעדט פון דעם שרייבער און מען לייענט אים נישט. יא. קלוג איז געווען שלום עליכם וואס האט פעסטגעשטעלט אין זיין צוואה אז נומער איינס דארף מען פארשטומען אלעמען. Muteamos a todos, Dalia, por favor. און שלום עליכם האט באשטימט. ער האט באשטימט אין זיין צוואה, שלום עליכם, אז דער עיקר איז אז די משפחה זאל זיך פארזאמלען און מען זאל לייענען זיינע שאפונגען אויף וואס פאר א שפראך עס זאל ניט זיין. א קלוגער שרייבער שלום עליכם. איך גיי פארלעשן מיין אנטשולדיגט און איך בעט אייך טוט דאס אייגענע. א קלוגער שרייבער איז געווען שלום עליכם. אבער עס זענען דא שרייבערס, שלום עליכם צווישן די דאזיגע שרייבערס, וואס ס'איז זייער שווער צו לייענען אויף אן אנדער שפראך ווי די שאפונג איז געשריבן געווארן. ווען מען לייענט שלום עליכם זאגט מען אוי אויף אידיש האט עס אן אנדער טעם. ווען מען דערציילט א אידישן וויץ זאגט מען אוי דאס אויף אידיש איז עס אנדערש, עס שמעקט, עס פילט זיך, דער טעם איז אנדערש. דאכט זיך אז מיר האבן אמאל גערעדט וועגן הומאר און וועגן אידישן הומאר און מיר האבן און מיר האבן דערקלערט פארוואס איז דער אידישער הומאר באזירט אויף ווארט אזוי אנדערש ווי ווען מען זעצט דאס איבער. דאס איז נישט אונזער טעמע. אונזער טעמע איז באשעוויס זינגער און איך הייב אן מיט דער ערשטער פראגע. הייבט אויף א האנט די וועלכע האבן געלייענט באשעוויס זינגער אויף אידיש. Vamos a ver. צוויי. אה, אלע ערנסטע מענטשן. דריי. זיכער קען מען לייענען באשעוויס זינגער אויף וואס פאר א שפראך איר ווילט. אבער אויב איר וועט שוין לייענען אויף אנדערע שפראכן, רעקאמענדיר איך אייך איר זאלט דאס טון אויף ענגליש. פארוואס? ווייל 90 פראצענט פון די איבערזעצונגען פון באשעוויס זינגער אויף ענגליש האט געמאכט זיין פלימעניק, דער זון פון י. י. זינגער, און זיי האבן געארבעט צוזאמען, זינגער און באשעוויס ביי דער איבערזעצונג, און זיי האבן שווער געארבעט. און היינט וועל איך מאכן רעקלאמע און אייך פארקויפן פארוואס דארף מען לייענען באשעוויסן אויף אידיש אדער אויף ענגליש, אדער וואס דארף מען לערנען און וואס זוכן אויף צו פארשטיין באשעוויס זינגער. באשעוויס זינגער קענט איר געניסן פון די עראטישע מאמענטן וואס זענען דא אין זיין גאנצער שאפונג. און איך געדענק כ'בין געווען א קליין קינד און אויף א שמחה אדער ביי א גלאז טיי ביי דער באבען וואו עס פלעגן קומען אירע שיף-שוועסטערס און טרינקען לעקעך און פלאדן און און איינע האט געזאגט צו דער אנדערער. האסט געלייענט דעם ראמאן? ווייל דאס איז געווען עראטיש אטראקטיוו. און זיכער איז פאראן ביי באשעוויסן עראטיק. פארוואס זאל ניט זיין קיין עראטיק אויב דאס לעבן איז עראס? לעבן מיינט סעקס, עראס. און דער דאזיקער געדאנק פון עראס איז טיף איינגעבאקן נישט נאר אין דער גריכישער מיטאלאגיע, נאר אוודאי און אוודאי אין דער אזוי גערופענער דאס וואס איך רוף אן די אידישע ביבליאטעק, ווייל דאס לעבן איז עראס. דער טויט איז טאנאטאס. און דער יידישער געדאנק איז א פראדוקט צווישן לעבן און טויט, צווישן די צוויי וועלטן, די וועלט און יענע וועלט. און דאס איז די טעמע. עמיצער רעדט. און באשעוויס זינגער איז נאך מיין מיינונג דער יידישסטער שרייבער פון זיין דור. דורכגעדרונגען מיט יידישער קולטור. און ער באניצט אלע ספרים פון אונזער ביבליאטעק, חומש, משנה, גמרא, שולחן ערוך, הלכה, רמב"ם, רש"י, ישרוס, דער אידישער יוסף קארו, יוסף קארו, איך קען אויסרעכענען נאך צען נעמען. א קבליסט אבולעפיא און אוי וויי ווי הייסט ער? דער ספרדי און א ספרדישער. Perdón, pero recién entro, discúlpame, recién puedo entrar, era imposible entrar y le estoy hablando a Silvia Hansman y no me deja, no me hace entrar a la reunión, discúlpame. וואס בין איך שולדיג? לאמיר פיקעטירן צוזאמען. נידער מיט דעם סעקרעטאריאט פון דעם ייווא. Ya estamos tranquilos, puedo seguir? שוין אראפגערעדט פונעם הארצן. דו ווייסט פארוואס Galaxy Core, איך קען נישט דיין נאמען, ווער ביסטו? Chichilnitsky Elsa. אה, טשיטשילניצקי, איך האב דיר נישט דערקענט פון דערווייט. איז וואס קען איך טון? דו ווייסט וואס האט פאסירט? שדים און רוחות קומען אריין אין קאמפיוטער. און דאס איז ווייל באשעוויס זינגער רעדט וועגן דעם. ווען נישט די שדים און די רוחות פון יענער וועלט וואלט מען דיך אריינגעלאזט. שטעל איך די פראגע, אונזערע זיידעס און באבעס, אונזערע לערערס האבן גערעדט פון סעקס? יא, אבער נישט מיט אונז. ווייל עס איז דא אין דער הלכה א וויכטיגער פרינציפ אז עס זענען דא טעמעס פון וועלכע מען רעדט נישט בפרהסיא. בפרהסיא אויף אראמעיש מיינט en público, אין דער עפנטליכקייט. אבער מען מוז יא רעדן פנים אל פנים מיט א קענער, נישט מיט אן אמאטער. אַמאַטאָרן. דערפֿאַר רעדט מען יאָ און מען אַנאַליזירט יאָ, אָבער בלויז ווען דער וואָס קען קלײַבט אויס מיט וועמען צו רעדן. און דאס איז לערעריי. אויב איר ווילט הערן מיין לעקציע, קומט איר אריין. ווען די לעקציע ווערט לאנגווייליג און איר ווילט גיין שלאפן, פארלעשט איר דעם קאמפיוטער אדער דעם טעלעפאן און איר גייט שלאפן. אבער אויב איך וויל רעדן מיט אייך וועגן סעקס, אדער להבדיל מיט קבלה, בין איך דער וואס קלייבט אויס און איך זאג, סילוויא ביאליק פון מעקסיקע יא, שושנה לעוויטא ניין, טשיטשילניצקי וועל איך טראכטן. דער לערער קלייבט אויס מיט וועמען צו רעדן. דאס איז די אידישע טראדיציע פון געוויסע טעמעס. קבלה איז איינער, לעבן און טויט, דאס מיינט ערוס און טאנאטאס, איז די צווייטע טעמע. פארוואס האט האט פרץ און באשעוויס געהאט אזויפיל כעס גלייך פון אנהייב, ספעציעל ביי דער רעליגיעזער וועלט? ווייל וועגן אט די טעמעס רעדט מען נישט בפרהסיא. דו קענסט מאכן א מין ווארשטאט, טאזשער, און דיסקוטירן אין ח אין ישיבה וועגן שדים און וועגן קבלות, אבער אז א אידיש לערער זאל שטיין פאר אייך און דערגיין די יארן? פע. אבער מיין באבע האט גערעדט מיט אירע חבר'טעס וועגן ראמאן, און דער עיקר ביי באשעוויס איז נישט וואס יעדע צוויי דריי זאצן ווי מיינער א לערער האט דעפינירט באשעוויסן און איך בין בכלל נישט מסכים מיט אים, איבער יעדע צוויי דריי זאצן לויפט מען אין דער סאפע. אדער אין בעט אריין. חברה! דאס איז איין טעמע אריינצופירן באשעוויס. די צווייטע איז, ער איז ווערט געווען די נאבעל פרעמיע צי נישט? וועגן דעם דיסקוטירט מען, און אלע זאגן, אה, דער ברודער שרייבט שענער, דער ברודער י. י. זינגער איז בעסער, ברודער אשכנזי איז צען מאל אינטערעסאנטער, שלום אש, מען האט אים נישט געגעבן ווייל. דאס איז באבע מעשה'ס. אן אויסגעבלאזן איי. וועמען גייט עס אן צי דער די נאבעל פרעמיע איז א גוטע פרעמיע אדער ס'איז סתם א קנאבל פרעמיע, אדער דאס איז א געשעפט פון די פארלאגן אויף צו פארקויפן ביכער. איך קען אייך אויסרעכענען פינף שרייבערס וואס האבן באקומען נאבעל פרעמיע און איר הייבט נישט אן צו וויסן ווער זיי זענען. אבער אלע ווייסן ווער איז געווען טאלסטוי און ווער איז געווען בארכעס, און קיינער פון זיי האט נישט באקומען א נאבעל פרעמיע, איז וואס? קודם כל די ביאגראפיע, און איך וועל נישט רעדן פון דער ביאגראפיע, ווייל געווענטליך ווען מען לערנט א שרייבער מוז מען אנקומען צו דער ביאגראפיע, איך האלט ווינציג דערויף. דאס איז א רעסורס, א מעטאד וואס איז אנטשטאנען אין ניינצעטן יארהונדערט, וואו איינער א שרייבער, אפשר האט איר געהערט וועגן אים, סאנדבעף, סאנדבעווע, גייט אריין אין אין וויקיפעדיע און זוכט, ער ווערט פאררעכנט ווי דער ערשטער קריטיקער פון ליטעראטור, ווען ליטעראטור איז געווארן א טעמע פאר דער אקאדעמיע, סאנדבעף, און ער האט געזאגט אז אויף צו קענען א שרייבער דארף מען קענען די ביאגראפיע, ווי אזוי ער איז ווי א פערזאן, ווי א טאטע, ווי א ווי א מאן, וועלכע איז די באציאונג צו פרויען, צו פרוסט האט אנגעשריבן קעגן סענט-בעף א פרעכטיגן עסיי וואו ער פרעגט אפ, אפפרעגן אויף אידיש איז רעפוטאר. וואו ער פרעגט אפ דאס, מען דארף נישט האבן די ביאגראפיע, ווייל אויב איך וועל אייך דערציילן די ביאגראפיע, און מיינע תלמידים ווייסן אז איך האב שטארק ליב gossips, מעשות, רכילות, קען איך שרייבן און רעדן וועגן באשעוויס'ס צרות אין לעבן מיט פרויען, מיט ווייבער, מיט א קינד, וואס דו ווילסט. און סאנדבעף וואלט געזאגט, אהא, איך האב אייך געזאגט, דאס איז באשעוויס, א פאסקודניאק, געהאט צו צוויי דריי ווייבער, א פערד, באבע מעשה'ס, ס'איז אמת, אבער דאס איז נישט זיינע שאפונגען. פאסקודניאק? יא. וואס איז פאר פאסקודניאק? א פאסקודניאק איז א מיעסע פערזאן, א פאסקודנער טיפ. No entendí. Una una persona de baja calaña. אה, okay. בסדר. ס'איז א פוילישע ווארט, דאכט זיך מיר, נא? פאסקוניאק. Almohada איז שפאניש אדער אראביש? וואל? Almohada. אה. אלקאהאל יא, איז יא. שפאניש אדער יא, אראביש? יא. ס'איז פאראן אין אידיש אסאך פוילישע ווערטער, por eso. פארוואס פוילישע ווערטער? פארוואס אפשר אידיש און פויליש האבן גע'גנב'עט פון דער זעלביגער סלאווישער מאמע? וואס, די פאליאקן זענען נישט קיין גנבים? פון ווערטער? איך בין א א שאוויניסט פון אידיש. אלע שפראכן האבן קאמפאנענטן. אוודאי. אלע שפראכן. אלע שפראכן. און ענגליש און אידיש זענען אזוי ענליך אז אין ביידע שפראכן זאגט מען פיש. יא. און ווער האט גע'גנב'עט ביי וועמען? און גרין. אידיש פון ענגליש אדער ענגליש פון אידיש? גרין איז verde און בעט אסאך. איך קען בלויז דאס ווארט פיש. Es el mismo origen, Abraham, porque son, ניין, ניין, ניין. son tribus del centro de Europa. ניין, ניין, ניין. ענגליש און אידיש האבן גע'גנב'עט פון לאטיין. pesce. האבן זיי געמאכט פיש, וואס קען איך טון? Del latín, de sí. ניין, גלייב נישט, גיי און זוך. גלייב נישט וואס איך זאג. קאנטראלירט מיך. פון וואנעט זאל איך וויסן? גלייבט מיר. און ווען איר גייט אין א פליפארט, און איר גייט ארויס פון פליפארט, און עס שטייט אנגעשריבן exit, זאגט מען אייך הצלחה, אדער מען רעדט שפאניש, אדער לאטיין, exit, גיי ארויס אינדרויסן, exit. ס'איז לאטיין, וואס איז? אלץ איבער א פאסקודניאק. לאמיר זיך אומקערן ווייל מיר האבן נישט קיין צייט, מיר האבן אסאך. באשעוויס ביאגראפיע איז אביסל די ביאגראפיע פון אידישן פאלק. דו ווייסט נישט זיכער ווען ער איז געבוירן געווארן. צי אין 1903, צי אין 1904, צי אין נאָוועמבער, צי יולי, וויפֿל זיידעס און באָבעס אונדזערע ווייסן נישט, אַז די דאַטע, וואָס איז אין דער אין דעם דאָקומענט, געבוירן אין קליינע שטעטעלעך און געוואוינט אין קליינע שטעטעלעך נישט ווייט פון ווארשע, 25 קילאמעטער, 40 קילאמעטער, צו לעאנטשין, צו כ'ווייס וואו, לייען די ביאגראפיע. דאס זענען שטעטעלעך פון 30 משפחות, און גיט א קוק, פון אזעלכע שטעטעלעך פון 30 משפחות, 2000 מענטשן, 3000, זענען אויסגעוואקסן גאונים. ווייל זיי האבן געלערנט תורה, און תורה איז נישט ויאמר און האט געזאגט אדוני גאט למ. ניין! זיי האבן גענוצט דעם טעקסט ווי אן ענציקלאפעדיע. ווייל אין דעם טעקסט קענסטו לערנען וואס צו עסן, ווי צו עסן, ווי צו שלאפן, ווי ווי אזוי צו האנדלען. זיי האבן זיך אויס, נאכדעם האבן זיי זיך אויסגעלערנט שפראכן, האבן זיי אנגעהויבן לייענען אייראפעאישע ליטעראטור, און איך האב שטארק ליב צו ציטירן בארכעסן. פרעגט מיר נישט האט ער געזאגט וויפיל ביכער איך האב אנגעשריבן, פרעגט מיר בעסער וויפיל ביכער האב איך געלייענט. און איך האב אייך נישט אויסגעפרעגט וואס האט איר געלייענט באשעוויס, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט צו מאכן אן אנקעטע און זען. און באשעוויס ווען ער איז געקומען פון זיין קליין שטעטל אין ווארשע וואו דער טאטע איז געווארן רב אין א אידישן קווארטאל אין צענטער פון ווארשע, האט אנגעהויבן צו שרייבן ווען ער איז אלט געווען 20 יאר אין די ליטערארישע בלעטער. די ליטערארישע בלעטער רעקאמענדיר איך אייך, גייט אריין אין ירושלימער נאציאנאלער ביבליאטעק אויף אינטערנעץ, זוכט ליטערארישע בלעטער און איר וועט קענען לייענען אלע נומערן ביז דער מלחמה, ביזן 31סטן יאר, וועט איר פארשטיין וואס האט געמיינט א ליטערארישן זשורנאל. און דער יונגער באשעוויס איז געווען קארעקטאר. ס'איז א פרעכטיגע ארבעט, ער האט איבערגעליינט אלע מאטעריאלן. און דערצו נאך האט ער זיך אפגעגעבן מיט איבערזעצן פון אייראפעאישע שפראכן אויף אידיש אזעלכע נארישע ביכער, אויפן מערב פראנט איז נישטא קיין נייעס. עמיצער האט געלייענט דאס בוך? עריך מאריא רעמארק, Sin novedad en el frente. אויב מיר האבן עס אויף אידיש איז עס א דאנק באשעוויס. אדער טאמאס מאן צויבערבארג. ליינט עס אויף אידיש, די איבערזעצונג איז באשעוויס. איר קענט לייענען סטעפאן צווייג אויף אידיש, באשעוויס, קנוט האמסון, ווען באשעוויס ווייסט אז ער ווערט א נאצי וואלט ער אים פארברענט, אבער ער האט אים איבערגעזעצט. אדער גאבריעלע ד'אנונציאו. די ביכער שטייען צו אייער דיספאזיציע א דאנק באשעוויס זינגער. בלויז פאר דער ארבעט איז שוין געווען כדאי מיר זאלן זיך פארזאמלען און אים אפגעבן כבוד, און ער האט נאך נישט אנגעהויבן צו שרייבן. די אונטערשטע שורה איז. א יידישער שרייבער איז א גרויסער אינטעלעקטואל פון זיין צייט און ער קען מינימום פיר, פינף, זעקס שפראכן. נומער איינס. נומער צוויי. איך וועל דערציילן זאכן פון באשעוויס זינגער וואס זענען בדרך כלל נישט באקאנט, נאכדעם וועט מען רעדן פון די באקאנטע זאכן. אין די דריי, נאך די, פאר דער מלחמה, 38, 35, פארט ער קיין ניו יארק, ווייל ער פילט אז ווארשע איז אויס. דער ברודער האט שוין געלעבט אין ניו יארק, בייט ער זיין פאמיליע נאמען, און ער קריגט ארבעט אין פארווערטס. א יונגערמאן, און אין פארווערטס, נו, א יונגער שרייבער, האט ער געשריבן, האט מען אים געגעבן א רובריק, דאס וואס מיר וואלטן היינט גערופן טריוויא. כ'בין געווען אין ניו יארק האב איך איבערגעליינט די נארישקייטן וואס באשעוויס פלעגט שרייבן פאר דער צייטונג. אבער מיט הומאר. דער זעלביגער הומאר וואס איז דא ביי באשעוויס זינגער אין אלע שאפונגען און מען דארף עס אויספארשן. ער האט געהאט א רובריק וואו איך שטעל אייך א פראגע, ווען דער וואס האט זיך קיינמאל נישט ראזירט, וויפיל מעטער וואלט געווען די בארד נאך 70 יאר? וועגן דעם האט געשריבן באשעוויס. וועלכער איז דער גרעסטער וואלפיש וואס מען האט ארויסגעשלעפט פון ים? וואלפיש באטשענא, לוויתן. וויפיל וועגט עס? וועמען גייט עס אן? אבער דאס איז באשעוויס'ס הומאר. און נאך אזעלכע נארישקייטן. אבער אמאל וועל איך מוזן געבן א קורס פון באשעוויס נארישקייטן נישט פון ליטעראטור. ווי אזוי קומט באשעוויס זינגער צו די טעמעס וואס ער אנטוויקלט? און די טעמע וואס ער אנטוויקלט איז פוילן. עס זענען דא דריי שרייבערס וואס אויב איר לייענט זיי וועט איר פארשטיין וואס מיינט פוילישן אידנטום. נאך מיין מיינונג דער היסטארישער פון זיי איז יוסף אפאטאשו. שלום אש אין געוויסע מאמענטן. אבער, און איך וועל פאראפראזירן א בוך פון זיין ברודער י. י. זינגער וואס ער האט אנגעשריבן נאכן חורבן. י. י. זינגער האט געשריבן פון א וועלט וואס איז נישטא מער. און באשעוויס האט גענומען אויף זיינע פלייצעס באשרייבן דאס פוילישע אידנטום וואס איז חרוב געווארן נאכן חורבן. און נאכן חורבן ווערט עס אפגעשפיגלט אין די גלייבענישן, אין דעם דאזיגן סוררעאליזם וואס איז א באשטאנדטייל פון אידישן געדאנק. דער דאזיגער דראנג צווישן די וועלט און יענע וועלט, אונזער דעמאנאלאגיע, מיטאלאגיע, דער דאזיגער קאמף איז פארבונדן מיט מענטשנ'ס נאטור און געדאנק. און די וועלכע האבן געלייענט אדער געלערנט אדער געזען דיבעק, ווייסט איר וויפיל פון דעם איז פאראן צווישן די דאזיגע צוויי וועלטן? די שדים און רוחות עקזיסטירן? יא. אבער זיי עקזיסטירן אין אונז. מיר זענען דזשעקיל און דאקטער ווי הייסט ער דער אנדערער, ס'מיר ארויס פון קאפ. הייד, הייד. הייד, הייד, הייד. מיסטער הייד. יא. דזשעקיל מיסטער הייד. דער לא. דער מלאך המוות און דער מלאך החיים, דאָס לעבן און טויט, דער יצר הרע, יצר טוב, עראָס און טאַנאַטאָס. און מיר האָבן מורא, דער מענטש האָט מורא פאַרן טויט. ס'איז אַזאַ אַווענטורע דאָס לעבן, אַז קיינער פון אונדז גייט נישט אַרויס קיין לעבעדיקער. מיר ווייסן, מיר ווילן נישט. ווען איר וואלט זיך אפגעגעבן רעכענונג וויפיל פון דער דאזיקער מורא צום טויט איז פאראן אין אונזער קאלאקיאלן יידיש, וואלט איר געשטוינט. ווען איינער שטארבט זאגט אוי מען וויל מנחם אבל זיין, מען וויל זאגן א גוט ווארט, זאגט מען אוי ער זאל זיין א גוטער בעטער. ער בעט אויף יענער וועלט פאר אונז אויף דער וועלט. און די וועלכע האבן געהערט מיין לעקציע וועגן שטיסל, אדער די וועלכע האבן געזען שטיסל, ווייסן ווי אזוי דער איד פון שטיסל, אלע אידן פון שטיסל, לעבן מיט די טויטע. ווייל די טויטע זיינען א טייל פון אונזער לעבן, פונקט ווי די שדים און רוחות און דיבוקים זיינען א טייל פון אונזער לעבן. ווייל דאס איז לויט די פרינציפן פון דעם דאזיקן נאטוראליזם פון ניינצנטן יארהונדערט, וואס מיט איבערנאטירליכע פראצעסן. Cada judío vive con un muerto? Vive con todos los muertos. ¿Uno no se libera de eso nunca? ניין, son parte nuestra. מיר, מיר צינדן אָן אַ ליכט, די נשמה איז מיט אונדז, ראש השנה, יום כיפור. פאַר, פאַר וואָס באַווייזט זיך די מאַמע אין שטיסל? ווייל, וואָס הייסט, זי נישט געשטאָרבן. באַשעוויס זינגער מיטן הומאָר, ווען ער האָט באַקומען די נאָבעל-פּרעמיע אין 1978, זאָגט ער, Muy bien, Nora, son nuestros genes. El ADN son nuestros muertos. Vienen a los casamientos, están en los Ich casamientos. weiß nicht, bald, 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 bald. No, no vienen a los casamientos si vos no vas y los invitás. Bueno, hay que invitarlos y vienen. Ah, מען דאַרף זיך אָפּהיטן מיט אַ וואָרט. איך מען דאַרף געדענק, זאָגן, מאָמענטאָ. און ווען מען ווייל זאָגט דו אַ האָסט שמחה. מורא, זיי זאָלן נישט קומען ביז משיח וועט קומען, ווען מען באַגראָבט אַ מענטשן, בעט מען, מע זאָל אים בעטן מחילה. אַנטשולדיק מיר. מחילה, יאָ. ווייל אַז נישט קומט ער ווי אַ שד און אַ רוח. Por eso דאַרף מען זיך אויפֿפֿירן גוט. מחילה. און ווען טבֿיה דער מילכיקער חלומט, אַז די מומע איז גע די די באָבע זייטל איז געקומען און געזאָגט, אַז צייטל קען זיך ניט חתונה האָבן מיטן קצבֿ, געדענקט? האָט זיך אים פֿאַרחלומט, אַז די די באָבע זאָגט פֿון יענע ווייל וועלט. אַ חלום, יאָ. אַ חלום איז אַ פּראָדוקט פֿון יענער וועלט. ווען דו גייסט שלאָפֿן, זאָגסטו קריאת־שמע, ווייל דו גייסט שטאַרבן. און ווען דו קומסט צוריק פֿון יענער וועלט, זאָגסטו מודה אני, אַ דאַנק גאָט, מודה וואָס אני. דו האָסט מיר געעפֿנט די אויגן. יאָ. און שדים און רוחות זיינען פֿון דער סטרא אחרא, פֿון דער אַנדערער זייט. און ווער האָט זיי געמאַכט? אונדזער גאָט. אויספּרוּוון. וויפֿל מאָל האָט ער האָט איר געזאָגט, אוי, מען זאָל נישט געפּרוּווט ווערן? וואָס מיינט געפּרוּווט ווערן? ווייל דאָס איז דער פּרוּוו פֿון יענער וועלט. און די שדים און רוחות אין אונדז זיינען אַן אויסדרוק פֿון רעבעלישקייט. Y ese, perdón, y ese sentimiento de Estar con los muertos es el que nos trae la, el humor, el sentido del humor. ניין, ניין, באשעוויס שפּילט זיך מיט דעם. Ba, ba, Bachevich, el que, el ער que, el לאַכט que, el פֿון que, el דעם que און ער juega, el que שפּילט זיך juega מיט con דעם los הומאָר. dibujos y todo. Humor negro. דער, דער וואָס גלייבט, גלייבט. און אַז נישט, אַ צווייט מאָל וועט איר מיר, איר זענט פֿון מעקסיקע, יאָ? No, Colombia. Colombia, más o menos. די מעקסיקאַנער, אַז אַרגענטינע און De- de- בראַזיל de- איז דאָס de- אייגענע, de- וואָס? De selbe Está cartel, bien, está muy de bien. selbe cartel. יאָ, די זעלבע גנבֿים. אַנטשולדיקט, ס'איז בלויז אַ שפּאַס. מעקסיקאַנער וועלן אײַך אַמאָל דערציילן, וואָס טוט זיך אין מעקסיקע דעם 1. נאָוועמבער אין די צווינטערס, Sí, אין sí, los sí. cementerios. Muertos. El Día de Pero los sí, Muertos. sí, sí, Muertos, sí, ja. אָבער Si דאָס nicht איז אין unsere, אַלע si nicht קולטורן. unsere. זיי זײַנען פֿריילעך, זיי Lo- מאַכן Los אַ muertos Gib a descansan guck. en el cementerio. גיב אַ קוק. דער בלויז בײַ אונדז, se casan en el cementerio. אָבער אין, אין עפּאָכע דער פּאַנדעמיע. מיר האָבן נישט קיין צײַט, חבֿרה. עס פֿעלן נאָך צוויי שעה. Okay. No, איך גיי אַוועק. גיט אַ קוק. ווען מען שטעלט אַ מצבֿה, ווען מען שטעלט אַ מצבֿה, זאָגט מען אויף ייִדיש, ווען שטעלט מען די צאַם? וואָס איז אַ צאַם? איר האָט אַמאָל געהערט דעם אויסדרוק? ס'איז דאָ. אַ צאַם מיינט un cerco, גדר. ווײַל דער טויטער קען פֿון דאָרט נישט אַרויס. ביז משיח וועט קומען. אויב ער גייט אַרויס איז צרות. Por eso le ponemos la מצבֿה, Piedra, la און ווען מיר גייען צו אים און שטיינדעלע, por las dudas, no Que no se hey, levante. para que no se levante. Que no se levante פֿאַר דער צײַט. מען פֿאַרשטייט? Ja. איצט. דער דאָזיקער סוררעאַליזם איז אַ פּראָדוקט פֿון קבלה און תּחיית־המתים. תּחיית־המתים איז אַ ייִדישער באַגריף. און די וועלט דרייט זיך אין דעם דאָזיקן איבערמענטשלעכע און דאָס איז די טעריטאָריע, וווּ באַשעוויס איז געבוירן געוואָרן און געשריבן, וואַרשע און פּוילן. און פֿון אַ וועלט, וואָס איז מער נישטאָ, וועט אונדז סערגיאָ זינגען אַ קליין לידל, וואָס מען האָט געשאַפֿן נאָכן חורבן. מיט אַ מיקראָפֿאָן, סערגיאָ. זאָלט מיר אַלע אַנטשולדיקן. וואַרשע מײַן, דו וועסט ווידער זײַן, אַ ייִדישע שטאָט ווי געווען. וואַרשע מײַן, דו וועסט ווידער זײַן, פֿול מיט ייִדישן חן. אונטער די גרינינקע בוימעלעך, וועלן משהלעך און שלמהלעך, לעבן און שטרעבן אַזוי ווי פֿריִער. חדרימלעך, מילכלעך, פֿאַבריקעלעך, און שילעכלעך, ווידער אויפֿבויען וועלן דיר. אוי, חכמי קולטור, שוין האָבן אַזאַ יאָר, ווי שיין דײַן ייִדיש לעבן איז געווען. וואַרשע מײַן, דו וועסט ווידער זײַן, פֿול מיט ייִדישן חן. אין האַרצן דאָ בײַ מיר ברענט אַ פֿײַערל אויף דעם, וואָס איז אַוועק. קראָכמאַלנע און די נאַלעווקע. אוי, די סמאָטשע און די לאַזשינקע. חסידימלעך, נגידימלעך, ציוניסטעלעך, בונדיסטעלעך, געקעמפֿט האָבן גאָר אָן אַן עק. איך וועל פרובירן פארגעסן היינט וואס האט צו דיר געטון דער פיינט, און זאגן איצט צו דיר מיט בטחון אן א שיעור ווארשע מיין די וועט ווידער זיין א אידישע שטאט ווי געווען, ווארשע מיין די וועט ווידער זיין הארציג אידיש ווי די ביסט געווען. פאלש, ווארשע וועט ניט זיין דאס וואס ס'איז געווען. בראווא, לערער. איך רעקאמענדיר איר זאלט לייענען מעשה טישעוויץ. אויף אידיש, איך קען נישט, איך קען נישט לייענען באשעוויסן אויף אן אנדער שפראך. ווייל דארטן וועט איר זען וואס טוט א שד וואס האט איבערגעלעבט דעם חורבן צווישן ביכער? דארטן איז פאראן דער סוד פון באשעוויס זינגער נאכן חורבן. און דער אנהייב פון באשעוויס'ס אידעאלאגיע אין דער אידישער ביבליאטעק פון אידיש-קענטעניש מוזט איר לייענען אין זיידלוס דער ערשטער, נישט די ביכער וואס די פארלאגן פארקויפן וואס זיינען וואונדערליך, אבער אויף צו פארשטיין באשעוויסן מוז מען לייענען פון די ערשטע שאפונגען זיינע זיידלוס דער ערשטער. א ישיבה בחור, אן עילוי, א גאון, וואס דער שד שטן האט געזאגט אוי אוי אוי, אזא משוגענער קענער קען ברענגען משיח'ן, מען דארף אים רואינירן, שיקט מען אראפ דעם בעסטן שד וואס צייגט אים איבער ער זאל ווערן א גוי, ווייל ווען ער ווערט א גוי און ער ווערט א גלח און ער קען פארן אין וואטיקאן און ווערן א קארדינאל, קען ער ווערן א איד א פויבסט מיטן נאמען זיידלוס דער ערשטער. און איך וועל אייך נישט דערציילן דעם סוף, גייט און לייענט. דארטן זעט איר די מענטשליכע שוואכקייטן. דאס הייסט, וואס מיינט לערנען א עילוי'דיג, דאס איז באשעוויס, צוויי וועלטן וואס קעמפן אין מענטשן. איי ווען איך וואלט געווען א א גוי'אישער אקטיאר וואלט איך באקומען אן אסקאר. בלאף! זיי א גוטער אידישער אקטיאר, וואס דארף דיר האבן, וואס דארפסטו האבן אן אסקאר? די מאטיוון ביי באשעוויסן האט ער געלערנט פון צוויי קוואלן. דער ערשטער קוואל איז פרץ. איר מוזט לייענען אויף צו פארשטיין דעם קאמף צווישן חסידות און השכלה אין זיין באלאדע מאניש, די ערשטע שאפונג וואס פרץ האט געשריבן אויף אידיש. דארטן זענען דא די עלעמענטן פון גוט און שלעכט. מיר ראנגלען זיך כסדר צווישן גוט און שלעכט. יעדער איינער פון אונז ווייסט וואס איז גוט און וואס איז שלעכט, אָבער זינדיקן איז שענער ווי נישט זינדיקן. אָבער ס'איז דאָ אַ שטראָף, און דאָס איז דער מאָטיוו פֿון אַלע מוסר-ספֿרימלעך, די ביכער פֿון מאָראַל, וואָס מען האָט געדרוקט אויף לשון-קודש אָדער אויף ייִדיש און מען האָט זיי געלערנט אין די לעצטע 1000 יאָר. לערנען תּורה מיינט לערנען מאָראַל, וואָס יאָ און וואָס נישט. און באַשעוויס האָט מאָדערניזירט אין דעם לבוש פון א מאדערנער ליטעראטור דעם אידישן געדאנק. און ווען מען האט אים געגעבן די נאבעל פרעמיע און מען האט אים געפרעגט פארוואס שרייבט ער אידיש, ווייל איך שרייב פון טויטע, און מען זאגט אז אידיש איז א טויטע שפראך, לאך איך זיך אויס. און ווען משיח וועט קומען און מיר וועלן אויפשטיין תחיית המתים וועלן די אידן זאגן, ס'דא א ניי אידיש בוך? דאס איז באשעוויס זינגער. באשעוויס זינגער האט שטארק ליב געהאט דערציילן א וויץ. איך מוז עס דערציילן. אויף יענער וועלט קומט א איד א נשמה נאכן טויט און גאט זאגט צו אים, אין גן עדן קענסטו נישט אריינגיין ווייל דו האסט בלויז מצוות געמאכט, גיי אראפ אויף דער ערד, גיי אראפ אויף דער ערד, מאך אן עבירה, ווען דו קומסט ארויף צוריק וועסטו אריין אין גן עדן. גייט אראפ די נשמה, גייט ארום איבער אין ווארשע איבער די אידישע גאסן, זעט די נשמה א פרוי, נו, גייט ער צו איר צו, מען שמועסט אהער, מען שמועסט אהין, גייט ער אריין צו איר אין שטוב, און גלייך אין בעט אריין, זאגט די נשמה, אוי, ס'איז גוט, רופט זיך אוי, רופט זיך אפ די פרוי, ר' איד, זייט וויסן, איך בין אן אלמנה, שוין 10 יאר ווי איך בין אן אלמנה, אוי האט איר פארדינט א מצוה. דער דאזיקער קאמף צווישן מצוות און עבירות זוכט ביי באשעוויס זינגער, ווייל די שדים, די רוחות און די גוטע מלאכים זיינען ביי אונז. איר גלייבט אין שדים? איך יא, מיר זיינען די שדים. און דאס איז דאס אידישע לעבן. ער שפיגלט אפ אידיש טאג-טעגליכקייט. און אסאך האט ער געלערנט ביי זיין יארן לאנגיאריגן פריינט אהרן צייטלין, ביידע שרייבערס, צייטלין און באשעוויס, שטאמען פון רבנים, און זיי האבן געלערנט, און זיי זענען געווען קענערס. און זיי און ער האט אסאך געלערנט ביי צייטלינען און פון צייט צו צייט ווידמעט ער אין זיינע ביכער מיין חבר אהרן צייטלין. ווייל אין דער אמת'ן איז דאס אידישקייט. דאס דערקלערט פארוואס די טעמעס פון שבתאי צבי, משיח און תחיית המתים איז דער קנעכט. לייענט דעם קנעכט וועט איר זען ווי טיף אידישלעך איז דער מאטיוו פון דעם איד וואס ראטעוועט זיך אפ דאס לעבן מיט א נישט אידישער פרוי בעת שבתאי צבי, משיח. אדער סאשא וואס איז א טייל פון שטיסל, לייענט סאשא וועט איר פארשטיין שטיסל. ווייל נאך מיין מיינונג איז באשעוויס זינגער א טיף ייִדישער שרײַבער, וווּ די מאָראַל, וואָס אײַך קען אויסקומען נישט מאָראַליש. אָבער יעדער איינער פֿון אונדז איז אַ שטיקל מאָראַליסט און אַ שטיקל קיינער פֿון אונדז, אַפֿילו דוד המלך לערנט אונדז דער מדרש, איז נישט געווען קיין ערלעכער מאַן. מיר זײַנען נישט קיין דור און אַ פֿאָלק פֿון צדיקים, נישטאָ. יעדער איינער פֿון אונדז האָט עבירות. און אויב איר מיינט, אַז מיר זײַנען אַלע כּשרע ייִדענעס און ייִדישע מענער, מאכט איר א טעות. מען בעט די נעמען פון די שרייבערס, איך וועל עס אריינשטעלן ווען מען וועט שטעלן די רעקארדירונג אויפן וועבזייטל פון פונדאסיאן ייווא וועל איך אנשרייבן די ביכער וואס איר מוזט לייענען. סאשא מעשה טישעווי, איך ווייס נישט צו זיי זענען אויף שפאניש, no sé, איך וועל זיי אנשרייבן אויף אידיש. זאָג די נעמען, אברהם, זאָג איצטער די נעמען, איך וועל, איך וועל עס זוכן און איך וועל עס שרײַבן אין דער טשאַט. זעגלוס דער ערשטער, מעשה טישעוויץ. מעשה טישעוויץ, סאשא דער קנעכט. זיכער קען מען לייענען טויזנט זאכן, אבער דאס איז בלויז בלויז אן אנהייב. זיכער מוז מען לייענען מושקאט, מען מוז לייענען באשעוויס, אין דער אמת'ן באשעוויס דארף מען לערנען און לייענען מינימום צוויי מאל, דאס ערשטע מאל דאס מעשה'לע, און דאס צווייטע נישט דורכלאזן קיין איין ווארט, ספעציעל אין מיין טאטנ'ס בית דין, ווייל נאכן לייענען און לערנען מיין טאטנ'ס בית דין האב איך אנטדעקט באשעוויס'ס מעטאדאלאגיע. ער נעמט אן הלכה, א טעמע, א פראבלעם אין אידישקייט, און ער שרייבט א דערציילונג אויף דעם. דערפאר רעד איך נישט פון א היתר פון מאה רבנים, א רב וואלט דעשיפרירט באשעוויס זייער גיך. דערפאר האט שטיסל ליב באשעוויסן. ווייל ער לערנט, ער לייענט ליטעראטור מיט א געמיש פון הלכה. די דער אידישער געזעץ. אן אידישן געזעץ, אן הלכה, פארשטייט מען נישט באשעוויס, און נישט זיין הומאר. ס'איז דא אן אנדער באשעוויס, נישט נאר דאס עראט. עראטיק איז דאך א טייל פון לעבן, וואס איז דאס? א מענטש וואס האט נישט א עראטיש לעבן קען ניט זיין קיין רב, קען ניט זיין קיין חזן. און שוין אפגערעדט פון כישוף מאכער פון לובלין וואס וואו איז מאניקא? איך dónde está la colección? איך דארף אויך זען, איין מינוט, וואו איז מאניקא? Sí, salió, ¿Dónde está? Salió, no sé si está saliendo, salió hace poco una colección en castellano de libros de Bashevis, con unas tapas muy, muy interesantes, una edición muy interesante en general, no solo las tapas, pero muy interesante. Ok, label. Hace mucho que lo tengo y lo leí, hace mucho. Ah, ese, a ver, no lo veo, a ver, a ver, a ver. Ah, yo, דאַכט זיך, salió en España, ¿no, Lea? Sí. Sale como... Yo, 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 yo. Es editorial Lumen con la traducción de Abecasis. Abecasis, Abecassis que estuvo en el, מיר שטייען אין קאנטאקט, יא, דאס איז איר ארבעט, Muy יעדער bueno. sabe traducir. איך האב עס נישט געלייענט. Y de אבער איך Barcelona, פארלאז זיך אויף איר. impreso en אויב España. אבקסיס האט עס איבערגעזעצט, nihil obstat. Abraham, estamos es, muy cerca de la Me hora. voy, ya me voy, me voy. נאך צוויי ווערטער. דאס איז באשעוויס. באשעוויס מוז מען נישט רעדן וועגן אים. מען דארף לערנען באשעוויס. און צי ער איז ווערט א נאבעל פרעמיע צי נישט, איך ווייס נישט. אבער מען דארף עראטיזירן די באציאונג מיטן טעקסט. אוי וויי, ס'דא פסיכאנאליטיקערס דא. כ'וויל נישט אריינגיין צו זיי, אבער חברה, דאס איז דאס. אויב עס זענען דא קורצע פראגעס וועל איך געבן קורצע ענטפערס, און אז נישט וועלן מיר שליסן מיט נאך מיין מיינונג דער הימען פון דער אידישער גאס אין ווארשע. דאס איז קראכמאלנע גאס, וואו דאס זענען די פערזאנאזשן פון באשעוויס, ווייל ער האט געוואוינט מיטן טאטן אויף קראכמאלנע. דאס איז ווארשע, א שטאט Abraham, וואו 300,000 אידן האבן געלעבט. יא, סילוויא'לע. No, איידער מיר געזעגענען זיך, איך וויל עפעס זאגן, אבער אויף שפאניש, ווייל מיין אידיש, עס איז גוט נישט צו היינט, לייענען אבער דעם קומענדיגן טיש וועט זיין אינגאנצן אויף אידיש. אויף אידיש. Bueno, les quiero proponer, si les interesa, no hace falta que nos respondan ahora, hay una idea de armar un לייען־קרייז que podría ser con alguno, podría empezar con algún libro de Bashevis, que podemos decidirlo entre todo este grupo. Tenemos tiempo para pensarlo hasta el Tish del mes que viene. Octubre, octubre. Ah, de octubre es Septiembre el no. próximo. Weil Bueno, sie septiembre son Yom los Yomim Yom Tovim, Tovim, es un octubre, mes Miron muy Zait. complicado. ¿Puedo sugerir un Sí. tema? Es muy importante la parte de la Halajá y Bashevis Singer. Lo que dice, sería muy interesante dedicar una charla en el cual a Brum, si su corazón lo No, permite. hay que leer. Pero hay que leer, leer. pero algunos no sabemos tanta Halajá o Shulchan Aruch. Yo creo que en los libros de Bashevis Singer hay mucha Halajá, hay Todo. mucha Sí, Todo. Pero me encantaría tener una charla sobre eso, en el cual Bueno, tú nos muestras los justamente, paralelos. Si hacemos un, si hacemos un לייען־קרייז Mi jefa es Silvia, hay que convencerla a Silvia. No, yo creo que la propuesta de Silvia es buena, porque lo que podemos hacer es, si se hace realmente un taller de lectura, de la misma lectura se pueden establecer los vínculos con la halajá en la misma lectura, porque si no es muy teórico. Yo No, no, creo que correcto, No hay correcto, otra. se lee. En un Hay que taller de leer. lectura, en un Se taller explica de qué parte de lectura. Shulchan Buena Aruch, qué idea, parte de Silvia. Genial, bueno, entonces lo vamos organizando en el Tish de dentro de 2 meses, ya vamos a darle una forma a la idea. La idea es, bueno, si tenemos 10, 12, 15 atrabe personas, lo lanzamos entonces a partir del otro Tish. Y una Un sola hoy cosa más. Birgit Leyen, una genialidad, a genialidad von Bashevis Singer ist der Teuter Klezmer. Der Teuter Klezmer. Der Teuter Klezmer, wo zwei Dibukim gehen rein in ein Freud, una joya literaria. Der Teuter Klezmer. No existen dos Dibukim, aber es ist do prächtige Bilder von jüdischen Lebenssteiger. Ja. Es ist nicht keine Geschichte und es ist nicht kein Aloche, aber das gibt ein klares Bild von jüdischen Gedankengang. Und ווייל מיר האבן געזאגט אז קראכמאלנע איז דער צענטער פון דער אידישער גאס אין ווארשע, סערחיו, דו האסט דאס ווארט. קראָכמאַלנע גאַס, איך קען זי גוט, איך בין אין איר געבוירן. אין דער גאַס וואָלט איך געוויס שוין לאַנג געווען פֿאַרלוירן. דער טײַך דער ברוק מיט שמוץ באַדעקט, דאָס הויז וואָס האַלט אין פֿוילן, דער איד וואָס רײַבט די הענט פֿון קעלט און טראַכט, ווי נעמט מען קוילן? די פֿרוי וואָס שטייט מיט די בייגל צוויי און זוכט פֿאַר זיי אַ באַלן, דער יונג וואָס גייט פֿון הונגער אויס און שטאַרקט זיך נישט צו פֿאַלן, אַפֿילו אויך דאָס מיידל דאָרט וואָס ווילט איר לייב פֿאַרקויפֿן, און אויך דער יאַט וואָס כאַפּט אַ chance און טוט דערמיט אַנטלויפֿן. קראָכמאַלנע גאַס, דו ביסט מיר ליב, אין האַרץ מיר אײַנגעבאַקן. איך וואָלט פֿאַר דיר מײַן האַלדז געשטרעקט, דעם קאָפּ געלאָזט אָפּהאַקן. דאָס פּלעצל, דאָס איז מײַן היים, די גאַס איז זי מײַנע מאַמע. מײַן ברודער איז דער שטויב פֿון גאַס, די שוועסטער שטיינער סאַמע. קראָכמאַלנע גאַס, דו ביסט מיר ליב, אין האַרץ מיר אײַנגעבאַקן. איך וואָלט פֿאַר דיר מײַן האַלדז געשטרעקט, דעם קאָפּ געלאָזט אָפּהאַקן. דאָס פּלעצל, דאָס איז מײַן היים, די גאַס איז מײַנע מאַמע. מײַנע ברידער איז דער שטויב פֿון גאַס, די שוועסטער שטיינער סאַמע. דאָס איז צוויי לידער וואָס בן-ציון וויטלער האָט פּאָפּולאַריזירט, וואַרשע און קראָכמאַלנע. און קראָכמאַלנע איז געווען די גאַס פֿון גנבֿים, פּראָסטיטוטקעס, רבנים, ישיבֿה-בחורים, מאַרק, בייגל, אַלץ. חבֿרה, טשאַו. אַ Antes שיינעם de דאַנק. despedirnos, מיר antes de זאָלן despedirnos, האָבן אַ געזונט, גליקלעך יאָר און אָמן. מיר פֿאַרבעטן אײַך צום לחיים. צוויי זאַכן. מיר פֿאַרבעטן אײַך פֿאַר צוויי. לחיים, לחיים. Tenemos לכבֿוד primero, יום־טובֿ. primero tenemos el Agusta. 1 de septiembre, tenemos el próximo TEI. Espérame, Belín. El 1 de Ahorita septiembre te no se lo marco. pierdan, es Tei mit Yidishe Lieder. Te marco. Va a ser un TEI sobre la cultura yiddish en Nueva York. Muy interesante, se va a hablar sobre la relación entre el klezmer y el jazz, y se va a hablar sobre el yiddish y el Unterwelt en Nueva York, la historia del teatro yiddish y cómo irradió en América. No se lo pierdan porque va a ser un té excepcional, va a haber invitados como siempre. Para quienes estuvieron en el seminario y lo conocen, va a estar Marcos Silver y va a ser un té precioso. Y a La pesar de información- que es el 1 de septiembre cuando empieza la guerra en el 39, אויף צעפּיקעניש די שׂונאים מאַכן מיר אַ טיי מיט לידער. Muy bien, muy bien. Ale Charny, no sé si está, No, porque antes la vi, no, bueno, pero La ella vi, va, no, hay ella no y mucha Judith van a gente. coordinar el TEI. Pasen por nuestro Facebook y por la página web. Y van a encontrar la información y si se anotan les mandamos el link para participar del Zoom. Muchas gracias. Y 14 de septiembre, el Lejaim de Rosh Hashanah en el Ivo. ¿Presencial o por Zoom? Presencial, sí, en México, DF. Por el momento, por el momento, por Zoom, esperemos que todo esto pase pronto y podamos. Ah, momento, Ana Kaul en New York. Vamos a Nueva York. Vamos a Nueva York. Chao, Hebre. Gute Nacht, a gut Jahr. A gute Nacht. Seid gesund und stark. A gut Jahr, a gesund Jahr. A gesund Jahr. A gma- a לשון ותיקוסי. A gut Jahr für alle. Un danke, Sergio Lehrer. No, al piso no se cayó. A dank, a schönen Ciao. Dank. Dank. Alles. In Mexiko.